Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards 2018. Xiyenge lexi xi tlangela risimu ra ximoya leri nga yimbeleriwa hi Xitsonga. Best Xitsonga Gospel Song. Vayimela ku langwa hi lava landzelaka. Tshembekile, Worship House. Bombo ra Vakriste, The Living Rock. A swi nga fanelanga, Pastor Lungindala. Tana ka Yesu, THEMBA NYATHI. Tana Yesu, BALOYI. Masagwadi lawa ya tisiwa eka wena hi Munghana Lonene FM hi ku seketeriwa hi Mopani District Municipality. Masagwadi Tlakusa Mpfumawulo eka makomba ndlela. Tlakusa Mpfumawulo.